Governu aloka orsamentu hamutuk tokon 300 resin ba fundu infraestrutura, maibé ezekusaun foin atinje 1,6%. Governu liuhusi Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku aloka orsamentu ho montante tokon 300 resin ba fundu infraestrutura iha tinan ne'e, no daudaun ne'e atu tama ona ba trimestre datoluk, maibé ezekusaun foin atinje 1,6%. Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku Gastão de Sousa hateten, ezekusaun ba fundu infraestrutura sei ki'ik tanba burokrasia ne'ebé naruk iha prosesu administrasaun. Fundo das Infraestruturas aloka orsamentu 312 milhões e tal ba tinan ida-ne'e. Ne'e atu finansia ba projetu sira ne'ebé ke ita dehan projetus plurianuais. Por ezemplu, esse projetu estrada ida, labele halo tinan ida-ne'e. Nia kontinua ba fali tinan oin. Ou projetu irrigasaun ruma hanesan, ou ke projetu edifísiu. Entaun, nia iha finansiamentu buat barbarak. Nia programa kuaze 30 programas, se la sala. Finansas públikas, edifísius, estradas, pontes, kontrolu de cheias, ba agrikultura, ba planu ordenamentu territóriu, buat sira-ne'e hotu iha Fundo das Infraestruturas. Agora, se ita haree ba ezekusaun, ezekusaun sei ki'ik 1,6% husi 312 milhões ne'e. Prontu, ita komprende sei ki'ik tanba orsamentu foin aprova, aprova iha novembru ka dezembru. Tama tinan foun tenke iha buat barak, prosesu administrativu barak tenke halo. Tantu asinatura, bolu espésimen, buat sira-ne'e hotu, i tenke sei lori tempu. Faze aprovizionamentu la lori fulan ida ka fulan rua, lori fulan balu para bele kompleta faze aprovizionamentu, bele emite kontratu públiku para bele donu do projetu asina. Se nia liu, projetu ne'e liu 5 milhões, tenke bá lai Tribunal de Contas, hetan vistu préviu, foin bele ezekuta. Ezemplu ki'ikoan ida. Ezemplu projetu hanesan irrigasaun iha Baucau, Uatua. Kontratu asina tiha ona, maibé tenke bá Tribunal de Contas lai. Ne'e mós sei lori períodu ida. Hotu tiha, tribunál fó vistu, kompañia tenke hatama garantia bankária ba ezekusaun. Hatama garantia ba ezekusaun, ne'e tenke husu lai adiantamentu, ita dehan katak, ema dehan down payment ka, husu lai Indonézia dehan uang muka. Sei la'o hela. Tenke bá tuir prosedimentus ne'ebé ke iha. I to'o ohin seidauk halo lansamentu primeira pedra. Prosedimentu sei la'o hanesan ne'e. Aleinde ne'e, orsamentu ne'ebé aloka ba fundu infraestrutura ne'e mós sei finansia projetu Tasi Mane ne'ebé mak iha hela konkursu ba Suai Supply Base, no mós autoestrada pakote tolu ne'ebé tuir planu sei asina kontratu iha fulan Dezembru tinan ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.